Beggúnore assalamu alaikum. Acá gorí tuáñra beggún bála asó. Añí asé uggwá sebe goijjé. Sebe goillé ódde cúru kol. Hotá kol, sairgán hotá hoilam de. Sairgán hotáttu diyan diya giyé, aró diyan táki giyé, aró diyan híyan ehón onorare hoilí. Tui basi táikke de din yián ki buli hoilé? Onorare declarative diya giyé, declarative sentence diya giyé, tarfore interrogative sentence diya giyé. Ehón asé de imperative sentence, loiyóre de exclamatory sentence. Te imperative sentence hoilé ki buli hoilé? Ekkán hotá, imperative sentence hoilé uggwá cúr, zenne niki express hoilé cíkar gorón, zahér gorón. Ki zahér gorón? Hókum edde aroz zahér gorí de, zahér gorí de híyanore ki hoibo? Imperative sentence. Te ere dui zaitto hotá asé. Ekkán hoilde command, ar ekkán hoilde request. Te ei duinánore bon gorí ki hoó? Imperative hoó. Te express hoilé ki? Zahér gorón. Ei exclamatory express ki goré? Zahér goré, command edde, hókum edde arozore zahér goré. Te hondilla gorí banaibo sentence, onora dahán dahán. Poila sátor mazé añárattú fungó za foribo command. Command hoilé ki? Hókum, hókum gorón. Te poila sátor mazé command ói za. Example, command mazé za foribo hoilé, onora poila tu hoiyí. Example, imperative hoilé, imperative mani hoilé command, añárattú ki hoó, hókum edde aroz loiyóre zahér gorí de híbare imperative buli hoó. Ótiya liki. Expresses hoilé, expresses hoilé zahér. Te command hoilé hókum, request hoilé, request hoilé aroz. Imperative sentence hoilde hókum edde aroz zahér goré. Toi hondilla hondilla gorí hoilé sai. Ehón command, C O O, C O M M A N D, command. Command hoilé hókum. Hondilla hókum? C L O, close the door. Mani, doroza bon gor. Tui hókum diyo de. Doroza bon gor. Toi, close the door. Toi dui lombor mazé de, go and bring for me a glass of water. Toi, tui ki hoiyó? Zaiyóre añálla ek gulóc faní angói. Tui hókum goijjó de. Ebar ki hoibo? Command buli hoibo English ot. And toi ibáre ki hoibo? Command, hókum. Toi arekkán hotá hoó. Hé. Read the book every Fottí din boi foris. Mane order, hé hókum diyé dé. Fottí din boi foris. Héen hoó. Te ibá ki? Command. Command hoilé hókum solon. Te arekkán ki? Go to market to bring soap. Toi mani ki aicé? Bazarot za, bazarot sabon ainto za. Héen gorí tuñí zaito hoiyé dé, hókum diyó dé zagalla. Toi hókum, hókum, hókum dóro. Zemmani ki hókum, tuñí hókum goró, híbar ki hoibó? Hókum goró, híbar ki hoibó? Command hoibó. Toi ehón command ói giyé, tar baade ehón ki, yáre ki aicé, command fúrai giyé, toi request aicé. Request óile ki? Aros. Toi aros mile óibo request, REQUEST, request. Example. Mesal, please come with me. Mani, doya gorí, meherbani gorí tuñí añár fúañti, please come with me. Meherbani gorí añár fúañti aiyó. Tuáñr fúañti hoiyé, meherbani gorí tuñí yián ki hoiyó? Meherbani gorí añár hañsé aiyó, añár fúañti aiyó, yián hoiyó. Uggwá óilde command hoilé tuñí giyé dé hókum diyó, ibár mazé ki óiye? Ehón request or mazé ki óiye? Tuñí request goijjó dé, arz goijjó dé, bái, tuñí añár fúañti aiyó, please. Tuñí ki hoiyó dé? Meherbani gorí añár fúañti aiyó. Arekkán hotá. Arekkán mane ki hoilé? Please, can you bring for me a glass of water? Mani óilde, meherbani gorí añálla ek gilás faní ano. Tuñí arz goijjó dé, arz goijjó dé. Tuñí boro, tuáñr boro manúic uggwá zaiyóre ki, ke hoi no fare dé, "Ei, añálla ek gilás faní ano." Héen hoi no fare, héen hoi no fare. Kiyólla? Añálla ek gilás faní ano. Íba óilde, eçé command or mazé aiccé, command hoilé tuñí hókum diyó, hókum or mazé aiccé. Yó tuñí arz, arz goijjó dé lla, ki aibó? Please aibó, meherbani gorí. Arz or mazé ki aibó? Meherbani gorí. Toi arekkán sentence sai. Please. Fottí din, fottí hotá mazé onoráttu ki use gorá foribó? Arz or mazé, arz or mazé fottí sentence or mazé meherbani use gorá foribó. Please, please teach us. English. Mani, doya gorí, mani, meherbani gorí añáráre English hotá cíko. English. Toi, fottí sentence mazé sai, please, please asé. Toi, ibá to please asé. Toi, ibá to please asé. Toi, inor ki hoibo? Aros. Toi, ubar mazé order or mazé ki hoibo? So, ibá ki de? Close the door. Close the door hoile, doroza bon gor. Tui hókum solai di. Go and bring for me a cup, a glass of water. Zaiyóre añálla gilás faní anbi. Tui order diyo de. Hókum diyo de, hókum. Hókum mane, toi imperative hoó de, ére diyan sentence asé. Diyan hotá asé, ar imperative hoó de, ére diyan hotá nile, ekkán óilde command, ar ekkán óilde request. Toi imperative mane óilde, e hókum edde arosore zahér gorí di híbare imperative buli hoó. Toi video lamba ói zargói, ar ekká mazé onora hañsé ei sair lomboror Sebo kaini, 4 nombor mazé óilde exclamatory, exclamatory mani ki óilde onora cíkin, añár lesson óilde fore saibo. Onorare cúkuriya añár video sai de híyanolla. Toi onora subscribe goriba, subscribe goitto tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button gori diba, dabaile óibo. Toi subscribe goille onar hañsé añí zedún video fatai YouTube mazé onar hañsé zaiyóre notification hoóde, e notification híba tuáñr phone mazé zaibo, phone mazé zaile motto bana one híba click goríyore e video sai fariba. Toi onora future la bála óibo.